Tá clog I gunne na Scarlett a láir na huide. Patchell. Kickalsa chun Keane in sin ag Williams agus rachan ceanse machhfuil cunní ste ag Larmour agus tá spás an seo do Jordan Larmour tá se the Ross Jordan Larmour bhfuil se na scóráil Clackisus le lábháin ag Jordan Larmour agus tá an fearse speisialta fu se ú speisialta I bord cúún faoi nolog tá ceann speisialta eile fátinmh agus a glufa gadis well on ní fedal an tardal ar áfu sin. Well Brana, chunig me imróid eile I dtíanana tuchasúas mar sin sa stáitse bléadachan Brian O'Driscoll fugtasúas líaróid le leanláib agus fóise út rud can céanna dianta ag Larmour chunne súléad nimmer Johnage Jan Larmour kicálinn sin líaróid I cín leadan tesúas I chicéin chunne seisteachas pása ach sin tuchasúas ní tad eile ro se gal chuntáil leanláib nú sa bhéar ar slitar. Well, ní an gdá a lehéir ag skill. Ní héin gdá ar Jordan Larmour. Sin scór do chrétí de chuig a láin. Well, stoig go binne bulle marfacht na much chama gas a chlufa se deachar einkeo ag callach taréis agus gar go chuig a láin is. Nuchar is nimmer nó brúar op sin dar na scóra tám fi láir.